Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn himbaukan video lôn kepada Imran Pasé. Imran Pasé lôn kalon di dalam media Facebook ka dihina ureuëng Aceh di Malaysia, dipeugah ureuëng Aceh di Malaysia aneuëk bajeueng, aneuëk Yahudi, macam-macam aneuëk lah Bu Imran Pasé. Imran Pasé partai si Muzakir Manaf. Imran Pasé adalah partai PA Muzakir Manaf, bahwa saji Imran Pasé ka dikheun keu awak Aceh nyang duek di Malaysia aneuëk hareuem, aneuëk Yahudi dan macam-macam aneuëk lah. Nyan ban kan. Jadi Imran Pasé, gata kon ureuëng GAM, kon ureuëng Gerakan Aceh Merdeka. Gata ureuëng nyang dimanfaatkan oleh pihak-pihak nyang tertentu untuk ingin mempecah belahkan ureuëng Aceh. Beukateupeue Imran Pasé ataupun awak PA, awak kah kon ureuëng berpolitik, awak kah ureuëng hanya dipakai buet antek-antek dajeue ataupun antek-antek permensen untuk peukacau bansa Aceh di dalam nanggroe. Nyan. Masalah self government, meunyoe awak kah nak keuneuteupeue masalah self government. Masalah self government na rhoh lôn di Eropa bak masa nyan. Lôn kheueh sidroe ureuëng nyang peunentang. Nyang peunentang bahwasa Aceh adalah ka dipeungeuet. Nyoe Imran Pasé neubi thèe. Bék ka anggab droe keu ureuëng GAM. Lôn neutanyong bak gata Imran Pasé, pane keuturonan gata di Aceh nyang beuhe-beuhe that ka kheun keu awak Aceh di Malaysia, aneuëk Yahudi, aneuëk bajeueng dan macam-macam aneuëk. Soe po keuturonan kah di Aceh? Dari pane biek pane? Sampai beuhe ka peukaphé ureuëng Aceh di Malaya, sampai beuhe ka kheun keu ureuëng Aceh di Malaysia. Peue na kateupeue rot peujuangan? Ka pike teudong Aceh nyan buet awak partai awak PA peue? Ha? Nyoe lôn ureuëng Peureulak, ureuëng Aceh Timu Paya Meuligoe, keuturonan bansa Quraisy Bani Hasyim. Nyang peudong nanggroe Aceh, nek-nek kamoe ureuëng peudong nanggroe Aceh, ureuëng peudong kedaulatan Islam di bumoe Aceh. Dan kon Aceh mantong, seluruh Asia Tenggara. Jadi bék disebabkan politik awak kah PA nyan, ha? Abéh ka peungeuet ureuëng Aceh meusaboh nanggroe. Abéh ka bi harapan keu bansa Aceh. Teutapi awak kah ipeungeuet buet Yahudi. Hana muphom struktur politik kiban. Sama cit segala-segala partai politik mandum di Aceh nyan. Hanya politik, hanya perjuangan saboh sagai nyang geuteurimong di sisi Allah, yaitu perjuangan bersama dengan para wali-wali Allah. Sabab nanggroe Aceh nyan hana pernah merdeka. Sampai uroe kiamat nanggroe Aceh nyan hana pernah merdeka. Nanggroe Aceh akan teudong saboh nanggroe nyang khalifah leubeh berdaulat daripada merdeka, nyang ka harab-harab di awak kah merdeka, merdeka, merdeka jak cok merdeka bak PBB laknatullah, bak PBB Yahudi, bak PBB dajeue, kaki tangan Freemason ingin mempecah belah umat Islam di nanggroe Islam ataupun di Aceh. Jadi bék sebab-sebab politik-politik awak kah mandum nyan, abéh ka peungeuet ureuëng Aceh. Pusaka indatu na bak jaroe kamoe. Beukateupeue bacut Imran. Bék ka kheun keu bansa Aceh nyang na di Malaysia, ka meudoa lom ngon keuramat-keuramat Aceh Merdeka. Pat keuramat Aceh Merdeka lôn tanyong bak awak droe keuh? Bak awak PA? Pat nyang ka keuramat Aceh Merdeka? Sabe keudroe-droe ka meuyeuh. Sabe keudroe-droe ka teumeunak. Sabe keudroe-droe ka mubuet harta. Harta rakyat pih harta kah. Hana hak awak kah nanggroe Aceh na beukateupeue bacut, bék gadôh ka teunak bansa Aceh di Malaysia ka kheun meurangkapeue keu ureuëng Aceh di Malaysia. Ya? Lôn keuturonan ureuëng peubeudôh bumoe Aceh jameun. Sampai noe hat lôn ureuëng turonan ureuëng peujuangan. Hana ka bela nenek moyang kamoe nanggroe awak kah geubela kalimah Allah beuteudong, ureuëng di bumoe Aceh beumudaulat beuteudong khalifah, beuteudong Islam nyang kafah, ureuëng Aceh berjaya dunia dan akhirat. Nyoe dum-dum peujuangan awak kah meukiblat hana kateuho lom. Gadôh ka fitnah keunoe fitnah keudeh. Nyang gara-gara partai awak kah mandum anco bansa Aceh. Abéh ulama ka peusapat di Aceh, ka peusapat, ka peungeuet ulama di awak kah, ka peusapat sajan awak kah supaya ulama geuikot awak kah. Ulama ahli mursyid, ulama keuturonan Rasulullah di bumoe Aceh, hana geuteurimong awak kah beukeuteupeue. Hanya ulama-ulama maleng kitab sagai seubahagian geuteurimong awak kah, nyan pih ka peungeuet di awak kah ka jok péng. Nyan Imran Pasè lôn bi peuringatan bak droe keuh. Ka lakée meu'ah bak bansa Aceh Malaya, bék teungoh kadang maté timbak bak awak nyoe eunteuk. Bék gara-gara kah perang perkauman antara politik-politik nyang hana berakidah, nyang hana bertauhid, nyang hana beriman. Nyan peusan bak Irwan, peue soe nan Imran Pasè nyang ka teunak bansa Aceh di Malaysia. Ha, cicék jih pane keuturonan, supo cucoe, supo aneuk, ho silsilah keuturonan jih. Beuhe-beuhe teunak ureuëng Aceh Malaya. Ikheun keu ureuëng Aceh meudoa lom keu ureuëng Aceh Malaysia, bu maté beuilaknat. Nyan politik-politik awak kah si politik seumeuet na, politik sapat peungeuet ureuëng gampông dua. Peue na uroe politik keuh? Politik hana meuho kiblat, ha? Meuro dan katuri agama Islam hana katuoh. Lom katu ka peugah nyoe, ka peugah jih keunoe. Ka meurunoe kajak u dayah, u dayah ka meurunoe keudeh. Ka dôh ka teunak ureuëng Aceh Malaya. Jih ka teunak ureuëng Aceh, beumeusobi ageue apabila ureuëng Aceh na peugah salah. Ureuëng Aceh Malaysia na peugah salah. Nyan paké ureuëng Aceh cit buet awak kah mandum inan. Ka peupeucah-peucah bansa Aceh. Bansa Aceh dang bak saboh sagai. Bak saboh Ahlussunnah wal Jamaah iyue payong dangungan wali-wali Allah. Kon iyue payong dangungan Aceh Merdeka. Kon iyue payong dangungan PA. Kon iyue payong dangungan si Nova. Kon iyue payong dangungan Jangka RI. Iyue payong dangungan para wali Allah nyang beuketurunan Rasulullah. Nyang beukateupeue peujuangan ka meurunoe seujarah Aceh lé bupah-pah. Nyan icok keuluwarga keu awak nyoe, icok aneuk-aneuk, icok inong-inong, itimbak lam teupeu, soe keuneuk tuntut, ha? Peusan bak si Imran Pasè, ka dôh iteunak ureuëng Aceh Malaya. Habéh ka peusapat hareuta ureuëng Aceh, hareuta politik ka peugah rumoh bibie raya, ka pakai moto, ka mewah-mewah. Padum gaji keu ibi peumeurintah Indonesia sibuleuen lé? Ha? Nyang kacok bisnis rakyat di nanggroe Aceh, ata rakyat ka tipu daya di awak kah, hak rakyat hana ka pulang. Habéh péng-péng rakyat ka pajoh di awak kah. Pane keuturonan ka dôh ka peugah keu ureuëng Aceh, keu ureuëng Aceh Malaysia, aneuk bajeueng, aneuk Yahudi beuglaknat keuh. Peusan bak si Imran Pasè nyan, puak pane awak Jeunieb jih puak Pasè, malée awak Pasè laén nyan. Cicék pane keuturonan pane biek jih nyan. Kadang cit bijéh dimanfaatkan oleh pihak-pihak Freemason kaki tangan Dajjal RI ya, untuk pepecah belah bansa Aceh nanggroe Aceh. Politik hana ka tuho ureuëng ujong ka dôh politik. Boh ék punyok na reuncana ôk guda. Teunya ka meupaké ngon Abu Syik. Nyoe ka habéh ka teunak bansa Aceh Malaya. Kan sakét keuh. Kupi rukok-rukok lé mangat cit ulée kubacut gara-gara kah. Nyan paké bansa Aceh cit gara-gara partai-partai politik-politik di Aceh han moho kiblat ngon tunong. Ka pike politik-politik nanggroe Aceh geusokong di para-para ahlul bait keuturonan Rasulullah, awak nyang jeuet keu wali-wali Allah nanggroe Aceh. Nyang sokong politik awak kah cit ulama-ulama nyang hana kasyaf, ulama-ulama nyang hana moho tunong barô. Ya, ulama-ulama nyang lulus bak lam bidang Al-Azhar Mesir. Kaki tangan nyang na di Azhar Mesir. Nyan pih ulama nyan ka peungeuet di awak kah ka jok péng. Ka paké ulama, ka yue dong ulama ukeue. Habéh gara-gara politik, ya, kapitalis awak kah, ya. Ulama brok bak bansa Aceh, ya. Na ulama-ulama nyang ka paké awak kah, habéh brok nan bak ureuëng Aceh. Maka sebagian ureuëng Aceh ureuëng teunak ulama karena gara-gara awak kah ka paké ulama demi kepentingan politik awak kah brok ulama. Nyan jameun keu jameun roh jih, seunoe uroe nyoe si lagée nyan cit jipaké. Habéh. Boh ék punyok na reuncana ôk guda, upajan trok ilée. Nyan Imran Pasè, ya. Peusan video lôn bak Imran Pasè, yue lakée meu'ah bak bansa Aceh. Dai awak kah ka meupaké sabe keudroe-droe keu lam grup. Ha? Nyoe ka peulibat deuek bansa Aceh meusaboh nanggroe, ka geukheun ureuëng Aceh Malaya Yahudi, bijéh hana gét. Nyoe kutanyong kah, paih kah, kah Imran Pasè pane bijéh, kutanyong pane keuturonan kah? Ci ka peuleumah silsilah keuturonan kah dari pané. Tapeugah nyoe ka habéh ka kheun keu ureuëng Aceh nyang kon-kon. Ngon si Muzakir Manaf nyan ka habéh paih awak kah. Ureuëng-ureuëng nyang dimanfaatkan oleh burung Pancasila keutuhanan dan bangsa keu bijéh-bijéh awak kah. Ijok péng singét mandum geupiah keuh. Ha, geuteupeue awak kah pih pakai bu Yahudi untuk peupaké bangsa ngon bangsa. Nyang peujuangan awak kah bina keuturonan Rasulullah di bumoe Aceh hana geusokong. Nyang sokong awak kah hanya ulama-ulama nyang jeuet keu manfaat lé awak kah, ka jok péng, ka jipeugah haba. Nyan cit gara-gara awak kah brok nan ulama-ulama seubahagian di dayah. Meumerdeka hana keudroe. Ka peusabah nyoe, peusabah merdeka nyoe, merdeka Aceh. Aceh han merdeka sampai uroe kiamat, beukeuteupeue. Aceh akan teudong iyup jaroe para ulama, iyup jaroe keuturonan Rasulullah di bumoe Aceh. Teudong nanggroe Aceh leubeh bak merdeka, teudong khalifah nyang berdaulat lagée jameun keusultanan jameun uroe jih-uroe jih. Leubeh lom daripada merdeka. Meurunoe lé seujarah Aceh beutrok-trok, bék meurunoe ideologi Aceh merdeka hana meupat ureuëng ujong. Yue jak sajan ulama, ka jak sajan dajeue, keu lagée nyan pikeran lagée dajeue. Hana geukheun keu Gayo, hana geukheun keu tanyoe, hana geukheun keu bangsa Gayo, hana geukheun keu bangsa Jawa. Umat Islam saban mandum, nyang salah teutap salah. Keu Gayo hana takheun Gayo, lagée na saboh contoh lôn bri contoh lah keupada ureuëng geutanyoe seubahagian kan. Na lam golongan ureuëng Islam, Islam nyoe kan jamak, jamak le ureuëng Islam. Jadi ramé ureuëng Islam jiteumé buet nyang kon Islam lam diskotik, dalam kilang judi, ya, deungon mabök, deungon minong. Jih ureuëng Islam, ikheun buet ureuëng nyang kon Islam nyan ban contoh Islam. Abéh na Islam, brok meusaboh Islam. Meunan cit geutanyoe na sidroe awak Gayo lagée contoh Innova, lagée contoh si Imran Pasé. Hanjeuet tajamak keu ureuëng Pasé, jih sagai nyang tuha takheun. Nyan ban muphom. Jadi tanyoe harôh peugah harôh beuna, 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 beuna kajian bacut. Hanjeuet kheun-kheun, hanjeuet peujamak. Nyan. Nyang peubrok agama Islam hanya ureuëng Islam. Nyang peureuloh agama Islam si ureuëng Islam. Ha? Ureuëng Islam nyang keuban? Ureuëng Islam nyang ka keunong peunyakét cinta donya yo keu maté. Ha, lagée contoh-contoh awak nyan na. Ha? Jadi contoh-contoh ureuëng politik nanggroe Aceh, ha. Ha? Ka bangai teungeut lom, dimanfaat lom bu ureuëng-ureuëng na péng, bu ureuëng-ureuëng ahli politik, kaki-kaki tangan dajeue, ha. Kaki-kaki tangan Freemason, ha. Dimanfaat awak nyan untuk peugah perlawanan antara Aceh ngon Aceh. Bila nanggroe Aceh hanco, hanco meusaboh jih mandum. Nyan ban. Sabab jameun keu jameun umat Islam na lhée, na padum boh keuleumahan. Nyang peurtama inong, nyang keudua harta, nyang keulhée takhta. Jadi sebelum khalifah Islam rhot, dikuasai lé oleh pengikut-pengikut dajeue, yaitu Freemason, dikuasai politik, dikuasai ekonomi, dikuasai teknologi. Habéh dikuasai seluruh jih, maka umat Islam sampai inoe hat hidup, udeb di bawah kaki tangan dajeue. Jadi geutanyoe harôh tateubiet daripada sistem-sistem dajeue, daripada sistem-sistem kapitalis. Nyoe kaki tangan dajeue, dan seumpama lagée jameun awai, ureuëng-ureuëng nyang imeurunoe awaknyan teuntang Islam dan dimerasuki dalam sajan ulama-ulama. Jadi ulama-ulama nyang seubahagian nyang hana makrifat kepada Allah, nyang hana teubuka pintu kerohanian kepada Allah, akhé jipeungeut. Dan gob, bangsa gob na tujuan untuk peuhanco Islam di nanggroe Aceh. Nyan ban. Maka jih jameun Suno Okro nyoe dum na le ulama Aceh dipeungeut dan seubahagian ulama Aceh dong likot Suno Okro nyoe. Dibaca ayat cantik, dibaca hadis cantik, dibaca Quran cantik, dong likot. Tapi peungeut mandum. Nasib baik nanggroe Aceh mantong na ulama-ulama sufi, ulama-ulama nyang kasyaf, ulama-ulama nyang makrifat kepada Allah. Nyan ban. Jadi umat Islam seluruh donya inoe peupaké. Ha? Sebab fitnah dajeue na terbagi kepada dua. Saboh fitnah dajeue zahiriah, syariat, nyang saboh teuk fitnah dajeue batiniah, yaitu ilmu sihir. Seperti virus corona, ureuëng-ureuëng nyang hana iman, ha, teungku-teungku nyang hana iman, nyang hana geuturi iman, nyang hana geutauhid, maka geubri teupeurintah tutôp masjid, bék jak beujumat. Sabab hana teuh kiban Kiban geurakan dajeuh keu hadapan untuk jipanco Islam. Bermacam-macam cara Islam harus jipanco. Jadi geutanyoe bansa Aceh, bék gara-gara si Imran Pasé nyan paké awaknyan ngon tanyoe. Politik awaknyan si hana tép lé habéh hanco mandum. Awaknyan ureuëng meuhintu bak MLS mandum ma, ureuëng meuhintu bak MLS, ureuëng meuhintu bak PBB, kaki tangan Freemason dajeuh, ureuëng meuhintu bak donya Eropa, ureuëng meuhintu bak donya Amerika. Awaknyan galak sabab hana lom pemahaman Islam nyang kafah dalam ulée. Sabab utak-utak, peucit utak-utak pengikot dajeuh-dajeuh geuh. Sabab gob mat dunia le péng. Nyan ban hai teupeu nanggroe Aceh, nanggroe kaya mantong na pewaréh-pewaréh wali Allah di bumoe Aceh nyang hana geubuka lom rahasia. Maka jikheun ureuëng arif billah hai bumoe Aceh. Hai nyak bubagaih ka peuleueh masjid. Wasiat Abuya Muda Wali, wasiat Abu Krueng Kali, wasiat Abu Ibrahim Waila, pat di Meulaboh, supaya beukeuteumeung rasa nikmat bumoe Aceh hai meutuwah. Bék gadôh jeuet kaki-kaki pengikut-pengikut dajeuh, pengikut-pengikut ahli-ahli partai, ahli-ahli politik di Aceh. Awaknyan hana meuho kiblat. Awaknyan hana meuho tunong barôh. Awaknyan ureuëng dimanfaatkan oleh ureuëng keupeuntengan. Awaknyan sabab deuh péng ikeue. Nyan ban. Tanyoe na para ulama nyang masyhur. Beuneuteupeu hai bansa Aceh, nanggroe Aceh akan meudaulat ukeue nyoe. Nanggroe Aceh akan geupeulahé sidroe peumimpin nyang adé. Toh, Malikul Adil. Daripada hase peue? Daripada hase ureuëng-ureuëng nyang ka geupeurmujahadah oleh ulama-ulama sufi di nanggroe Aceh. Ureuëng nyan na keuramah, na munah, na ilham. Maka seuluruh donya akan tundok u Aceh. Keupeue teuh merdeka ilée, merdeka? Merdeka lakée perjanjian di bawah PBB Yahudi laknatullah. Jak meurunoe Islam beutrok-trok. Beumeuho ureuëng ujong Islam. Nyoe Islam bak babah ka dôh peubloe teuk nek, nan nek gob. Oh, Aceh lagée nyoe, sejarah Iskandar Muda lagée nyoe, sejarah Cut Nyak Dhien lagée nyoe, sejarah nyoe jih lagée nyoe. Tapi nek gob kon nek tanyoe. Peue tapeubloe nan nek gob, peubloe nek droe na. Contoh lagée lôn, lôn na jeuet kupeubloe nan nek droe ku ilôn. Nyoe ka deuh tapeubloe nan nek gob demi kepentingan pruet droe teuh, demi kepentingan ideologi partai. Keupeue teuh nyan habéh politik, tem politik sabe-sabe bansa droe keupeue teuh, hana tapeungeut bansa droe teuh. Meunyoe tanyoe elit, tanyoe hayeue politik, meupolitik ngon bansa aseng, bék tapeungeut ekonomi awaknyan, bék tacok geutanyoe. Nyoe taciptakan di politik nanggroe Aceh macam-macam politik. Politik PA, politik PKI. Hana peue-peue pulé politik nanggroe Aceh, habéh pungo politik. Habéh pungo ngon jawatan kuasa. Ha, ureuëng jipeungeut laju. Nyang peungeut ureuëng Aceh pih ureuëng Aceh nyang hana akidah, nyang hana iman, nyang hana tauhid. Nyan cit partai-partai si Amran-Amran Pasé nyan. Habéh teunak ureuëng Aceh Meulaya ikheun, ku putai ikheun di Imran Pasé keu ureuëng Aceh Meulaya. Aneuëk bajeueng, aneuëk luwa nikah, biek-biek hana gét. Nyoe ureuëng biek hana gét empat nyoe. Neuk keuneuk tanyong bak Imran Pasé pane keuturonan jih. Tadoh peugah nyoe peugah jih. Aceh cukup masyhur hai Teungku beuh. Ha? Aceh cukup hebat. Trok agama u Aceh kon agama perdagangan, beuneuteupeu hai Teungku. Ituléh lam sejarah trok agama perdagangan ureuëng dari Arab jak meudagang mé di Islam u Aceh. Peue kai prak nyan? Habéh peungeut mandum. Wajarlah, kon bansa Aceh mantong jipeungeut bu Yahudi. Bansa-bansa umat Islam nyang sigom donya jipeungeut bu dajeuh. Sabab ekonomi politik kon ureuëng Islam nyang mat. Yahudi, Freemason, dajeuh nyang mat. Maka jih geukheun di Nabi, di Rasulullah, akhé jameun umat lôn akan jeuet keu peungikot Yahudi, Majusi dan Nasara. Nyan, terbukti, rot dah terbukti, ekonomi Yahudi mat, politik Yahudi mat, teknologi Yahudi mat. Ureuëng Islam butai mat, cit cangkôi ngon parang dalam blang. Nyang cit duek lam politik, fitnah partai nyoe hana gét, partai jih hana gét. Nyang na jiôh cit silaturahim tanyoe sasama Islam, sasama politik ya. Ka dôh dak fitnah politik nyoe, politik jih hana gét, hana beutôi. Ha. Meurô hana merdeka, na reuncana peumerdeka bansa. Siap meurunoe peumerdeka droe ilée. Nyan Politik-politik nyang wujud di bumoe Aceh meusaboh kon politik nyang kon di dalam lingkungan para wali Allah. Mandum politik dajeue, pengikut dajeue. Cuman awak nyoe hana seudar ureuëng nyang dimanfaatkan oleh dajeue-dajeue. Kita peugah batat, watée ka keunong meusapat deungon nyoe ngon kamoe. Nyoe dua uroe teuk soe nyang teuntang-teuntang Abu nyoe meusapat keudeh ukeue cit saboh-saboh ngon peudeueng Zulfakar kurôn teuh. Watée tapeugah meusaboh ngon ulama sufi, ka bantah sesat, hak saleb buta. Jak mita keubeunaran bék kheun barang kapu. Ureuëng Aceh cit teungoh seunang cit meufitnah sabe keudroe-droe. Meunyoe ka susah, ka meugét-gét, ka meusaboh. Nyan beun sifeuet. Meunyoe seunang, na péng sabe-sabe, fitnah keunoe hana gét, fitnah keudeh hana gét. Ci susah mandum lagée keunong tsunami. Meusaboh mandum, nyan pih keunong tsunami han meusaboh cit. Ha? Ada-ada hak tsunami cu, ipeuplueng. Nyang donya duna ja péng tsunami awai nyan. Kok jai pancuri di Aceh, hak rakyat icok. Itu ya. Pike bansa Aceh meusaboh. Nyoe virus corona na tahap keudua ukeue nyoe. Meunyoe geupeudeuk di Allah keuh, 44 uroe bak soe keuneuk lakée tulông, ditulông peumimpin neugara. Bak soe keuneuk lakée tulông meukan bak Allah. Nyan habéh deuk. Meunyoe beurasbab virus corona nyoe, nyang beurasbab deungon virus corona nyoe, ureuëng akan deuk, mungkin ureuëng akan deuk 42 uroe ureuëng akan deuk. Nah, untuk bertukar, pertukaran sistem ekonomi kapitalis kepada sistem Islam. Jadi Allah geupanco lé nyang batil, nyan barô geupeulahé nyang hak. Nyan di saat nyan thong neubantu awak droe keuh? Peue peumeurintah Aceh bantu? Deuk na kaya peumeurintah Aceh? Ha? Nyan peumeurintah RI bantu keuh? Inoe meurunoe jak sajan u teungku-teungku nyang na beutarekat, nyang na seumeubeuet. Meuratéb-ratéb beuteuga lakée amphon dosa bak Allah. Meurunoe mujahadah, meurunoe keususahan. Meunyoe susah, peugah Allah hana beutôi. Meunyoe seunang, tuwoe keu Allah. Apabila bansa Aceh, lôn peugah pada bansa Aceh, apabila bansa Aceh han tem meusaboh deungon warasatul anbiya, deungon ulama-ulama sufi di Aceh, bék harab Aceh beurjaya. Ha. Aceh han teudong keumeurdekaan di bawah sistem-sistem pengikut-pengikut dajeue. Aceh akan bertukar kepada Islam yang kafah di bawah pemerintahan warasatul anbiya, di bawah pemerintahan para-para ulama syara dan para-para ulama sufi. Nyan beuna patéh, Teungku. Bék jak cét langét, jak lakée merdeka bak pengikut dajeue, toh pengikut dajeue, PBB nyan pengikut dajeue, MLF nyan ureuëng nyang dimanfaatkan oleh dajeue. Nyan lôn peugah bék sabe-sabe tanyoe jeuet keu pengikut dajeue, bék sabe-sabe tanyoe bansa Aceh dipeungeut buet bansa Barat, buet ureuëng Barat, buet ureuëng Eropa, buet ureuëng Amerika. Awaknyan na tujuan jih. Sabab nanggroe Aceh mantong teutuléh nan bak tembok ratapan Yahudi Israel. Ya. Apapun Aceh harus dihancurkan. Cuman cara jipeuhanco Aceh keuban? Diciptakanlah politik, diurôn péng u Aceh, diurôn pangkat u Aceh, supaya ureuëng Aceh meureubot-reubot harta, meureubot-reubot pangkat. Bék lalée tanyoe bansa Aceh. Bék gadoh meulho sabe keudroe-droe, bék gadoh fitnah sabe keudroe-droe. Meugét-gét. Teungoh bala beuncana gadoh si Imran Pasé kheun keu ureuëng Aceh Meulaya hana beutôi. Habéh dipeubajeueng, habéh kheun biek hana gét keu kamoe di Malaysia. Nyang guna nyang jih pane biek, pane keuturonan di Aceh jih, ya. Di ka teupeugah lagée nyan kan brok that geutanyoe. Nyoe pat keuturonan hana gét nyoe. Dak keuturonan hana gét, ha? Asia Tenggara geupeudong agama di nek kamoe. Na muprang nyan ka muprang ngon RI nyan, awak PA awak cit peumeulo kan. Ha, dipancu agama awak nyan hana muphom, ureuëng ka buta até, hana trang lé. Aduh, peubloe nan Teungku Hasan Tiro. Peubloe nyoe, peubloe jih. Dari jameun keu jameun Aceh ka deuh pulang budé sabe. Masa jameun Belanda pih pulang budé, ha, jameun GAM pih pulang budé. Soe nyang dai keue? Angkeuh peureute-peureute awaknyan dai keue ureuëng nyang hana amanah. Hana amanah keupada Allah dan hana amanah keupada droe dan hana amanah keupada bansa dan rakyat. Sabab hana iéleumé. Iéleumé agama deungoe-deungoe sagai teungku peugah likot meunasah, likot masjid. Nyang gadoh peugah teuh Panglima Mualem, Panglima Mualem. Peue Panglima Mualem? Di Malaya beureukai mé-mé lori, mé-mé lori hantu. Lori hantu. Nyan saboh-saboh teubongkar rahsia awaknyan mandum. Cukôp yo nyan. Nyan Malik Marmut nyan. Malik Marmut Daftar Husaini nyan. Cuk ureuëng dimanfaatkan oleh pihak nyang keulhèe. Ya peugah Aceh merdeka bak tanyoe. Tanyoe ureuëng keuturonan ureuëng muprang cit. Ha? Nyan masa GAM sabe-sabe GAM hana paih. Meureubot wilayah, meureubot keuangan. GAM wilayah, GAM daerah. Ha? Nyan sabe keudroe-droe hana paih. Keuban sabe keudroe-droe hana. Ureuëng peudong Aceh merdeka, ureuëng peuet bakong. Peue pajan teudong man. Beukeuteupeue nanggroe Aceh nyan nanggroe aulia, nanggroe para wali Allah. Jadi, keu syarat-syarat peudong Aceh merdeka di geutanyoe, harôh suci tuboh, harôh suci até. Suci tuboh kekasih Nabi, suci até kekasih Allah. Hujub diri kota syaitan, fana diri kekal Rabbi. Nyan keuh iéleumé indatu, hai Teungku oi. Nyan keuh nyang geukheun iéleumé indatu, jak meurunoe iéleumé indatu lé, barô beumeuho toh musoh, toh nyang kon toh musoh. Kiban kheun para wali Allah, "Ya Allah, neubri keupada tuboh bak iboh tuwah, neubri keupada lidah bak iboh kada." Neubri keupada até bak iboh Allah, neubri keupada langkah bak sia-sia. Nyoe wasiat indatu, wasiat po bumoe Aceh. Toh po bumoe Aceh, wali Allah dan wali Allah dan aulia-aulia Allah. Peue na reuncana ikot ureuëng nyan, ataupun na ikot ulama-ulama nyang keululusan Al-Azhar. Ulama dajia sistem-sistem burung Garuda Pancasila ketuhanan Yang Maha Esa. Jak sajan ulama-ulama sufi beuseulamat dunia akhirat. Apabila ureuëng Aceh ka teubuka mata, ka bersama dengan para-para ulama sufi, ka bersama dengan para-para wali-wali Allah, ya, Aceh hana payah jak muprang, Aceh akan teudong kedaulatan Allah. Sebab peue lôn peugah, doa wali-wali Allah mustajabah. Meunan geumeudoa meunan trok. Hana susah-susah payah. Nyang penting ureuëng Aceh, bansa Aceh, beuiwoe lom bak jameun lagée awai. Jameun awai keuban bansa Aceh tuha ngon muda. Ha, iman ngon tauhid dalam dada beukristal. Hana ka pakai ideologi PBB, ideologi PA, ideologi PNNA. Peue ideologi nyan? Ideologi ék manok ék canok. Woe sajan para-para ulama Aceh, ulama nyang beusanad, ulama nyang jeuet beusambong keurohanian geutanyoe, ho geupeusambong bak Rasulullah, bak baginda. Beutaturi droe teuh, beutaturi Nabi, beutaturi Allah. Ha, bék turi Allah ngon tulisan, bék turi Nabi ngon nan, bék turi iman ngon seb ngon mafai, bék turi tauhid seb ngon beuet. Beumeuturi, lagée tanyoe taturi nyoe peue nyoe. Nyoe Nescafe, oh Nescafe beuntuk lagée nyoe, sikujép kiban rasa mangat. Meunan harôh tameuturi. Nyang kheun geukheun iéleumé peuninggalan nek indatu bansa Aceh. Apabila bansa Aceh han item woe bak jalan, keuban kheun geupuwoe maruah bansa Aceh. Puwoe maruah bansa Aceh, puwoe bak droe keudroe. Bansa Aceh harôh na iman ngon tauhid dalam dada untuk peudong kedaulatan bumoe Seurambô Meukah, warisan para anbiya jameun keu jameun. Bak soe geuwaréh, geupeuwaréh bak geutanyoe bansa Aceh nyang na darah keuturonan untuk peudong kedaulatan Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bansa Aceh beumuwoe maruah beulagée jameun awai. Bansa Aceh beuteudong lagée teudong bak kayée watée pot di angén han goyang, teutap keukal deungon kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah hu Muhammadur Rasulullah. Nyang geukheun puwoe meuruwah bansa Aceh, kon puwoe meuruwah bansa Aceh muprang sabe-sabe Islam, ipeumeulo antara Aceh ngon Jawa. Idéh Allahu Akbar, inoe Allahu Akbar, peue muprang lagée nyan? Nyan tanyoe cit ipeungeut jameun keu jameun Islam nyoe kiban cara harôh ipancoh. Hai ipancoh dari dalam, ipancoh rot sihé, ipancoh rot keurunoe. Maka Ka'bah-Ka'bah itôb. Ka'bah-Ka'bah itôb, hana jak umrah, hana jak haji. Beumuphom bacut kiban taktik-taktik dajeue. Nyoe ureuëng-ureuëng geutanyoe seubagian nyang ka duek lam politik, ureuëng nyang hana muphom sistem dajeue nyang dimanfaatkan. Ibi dana, ibi bantuan, ha, untuk peudong politik-politik awaknyan, untuk meuhuköm politik-politik awaknyan. Nyan mandum-mandum politik, ha, laknatullah, politik geupeutreun durhaka di Allah. Politik teutap saboh sagai. Peusaboh umat bak jalan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, peudong ekonomi nyang ka geupeurintah di Allah dalam Al-Quran, peudong huköm. Nyan sagai politik, peue ka tapeudong politik sabe-sabe droe, politik bangai hana meuho urang ujong. Nyan ureuëng ka leupah carông lagée partai-partai awaknyan, partai Imran Pasé nyang lagée, Imran Pasé nyang lagée nyan. Habéh ka lôn-lôn dipeukafé jih, cukup teungeut. Habéh ureuëng Malaya ipeukafé, peukheun aneuk bajeueng. Sak hék teuh ureuëng lagée nyan. Nyoe siap-siap bansa Aceh. Keurunoe na itamong tahap, ha, COVID-19, nyoe itamong COVID-20. Nyan siap-siap. Sabab COVID corona nyoe hana dapat idetek. Tapi insya Allah, pengikut-pengikut wali Allah ka dapat idetek. Maka dong bak kalimah tauhid, duek meuratéb-ratéb. Meusapat droe ngon para ulama, ha, para-para ahli mursyid. Ha. Sebab Aceh akan teudong kedaulatan. Kon kedaulatan merdeka, kon kedaulatan jak lieh punggong PBB, lakée mohon bak PBB laknatullah nyan. Ha, mohon kepada Allah. Bansa Aceh woe bak jalan Allah. Nyang geukheun kedaulatan. Bék hana meuho kedaulatan, kedaulatan jih. Jak ureuëng Aceh jameun geujak meuranto geumé agama. Ureuëng Aceh noe le takalon bak musém judi. Hah? Bak musém nombôi, bloe nombôi. Nyan Imran Pasé nyang peugah video lakée meuáh bak bansa Aceh nyang na i Malaysia. Nyang gara-gara kah ka kheun keu bansa Aceh di Malaya, inoe di Malaysia inoe. Ha? Habéh muprang saudara gara-gara partai awak kah nyan. Ka partai hana meuho tunong barôh, ka partai politik hana meuho urang ujong. Ka habéh ka neupeungeut bansa Aceh. Nyang kheun lom. Ha? Ureuëng Aceh sakét di Malaya lakée bantu bak kamoe. Pat hareuta ma kah keu di Aceh nan Imran Pasé? Dari pane keuturonan kah Imran Pasé? Sampai até ka kheun keu bansa Aceh lagée Malaya lé. Hale keu paké ngon bucik ka mita paké lom kamoe Malaya inoe. Bit-bit Imran Pasé. Roh sakét até mah na sakét lah, kon dikhianati cinta lah. Nyoe meunyoe hana ka lakée meuáh Imran Pasé keuh, iseutôt keuh di awak nyoe keuh. Nyang ka patéh ka kalon, nyoe rumoh-rumoh keuh kan, ipeubeureutoh ngon bom granat keuh enteuk. Nyoe rumoh-rumoh roh-roh nyang aneuk peurumoh-peurumoh habéh keuh enteuk mandum. Jadi sigohlom trok kan, sigohlom trok awak nyoe nyang pungo-pungo bacut ha, ka jak ka lakée meuáh lé. Ka peugah video ka lakée meuáh. Bék gara-gara partai awak kah, partai soe, partai PA nyan, pu partai si Muzakir Manaf, partai awak kah nyan, paké ureuëng Aceh enteuk. Ka politik kah hana meuho urang ujong. Ya lakée meuáh bansa Aceh Malaya. Bansa Aceh Malaya ka habéh beungéh kah mandum. Kan bacut ureuëng Aceh Malaya kok jak nyai woe keuh, ha? Ha? Icang-cang itagong sôb keu enteuk. Hana ituri tadi ka ikheun keu ureuëng Aceh Malaya. Nyoe, nyan partai-partai awaknyan kira awak partai-partai PA, ureuëng-ureuëng nyang hana muphom, nyang keuphon agama hana muphom. Syariat deungoe bak meunasah, bak masjid. Tauhid hana meuho ureuëng ujong. Iman tan ituri. Ya, politik tan idoe. Cit politik duek rapat, ha? Ya, peugah adeuek meurancang sabe keuroro. Ya. Habéh nyan peugah adeuek politik, ya, peungeut ureuëng Aceh. Ka abéh lôn tuoh politik awaknyan mandum dari ujong ôk sampai ujong gaki. Mandum ureuëng meusadeue bak nanggroe barat. Ureuëng meusadeue bak dajeue. Tanyoe bansa Aceh hanjeuet meusadeue bak dajeue. Tanyoe bansa Aceh na ulama, warasatul anbiya, na ulama arif billah. Doa ureuëng nyan mustajabah. Peue hana yakin keupada para wali-wali Allah di bumoe Aceh? Pakon han tawoe beusama ngon wali Allah, tamuduek, ha? Tatamong tarekat, tameuratéb, tapeudong syariat Allah di bumoe Aceh. Ha? Bansa Aceh beumeuadab. Nyoe lam grup, ditamong lam grup nyang na buet teumeunak. Buet, ha, buet teumeunak, buet meungupat. Beuhe cit sabe keuroro. Meunan diintat udeb keu Israel nyang muprang ka iplueng am. Gadôh, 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 ha, keupiah-keupiah Teungku Uma teuh ulée gadôh iplueng. Tanyoe beumeuho bék meupolitik bak koran, bék meupolitik bak internet. Gob diciptakan politik, tanyoe ureuëng peungikot politik. Inoe geutanyoe beuciptakan politik, gob ikot tanyoe na lagée nyan. Nyoe peugah politik, peugah partai di Aceh cukup jai partai, partai nyoe, partai jih. Ha, antara partai nyoe fitnah partai jih, antara partai jih fitnah partai nyoe. Jadi silaturahim umat Islam bansa Aceh, ha, longga. Di saat longga idamong syaitan u dalam, ipadu duek domba, meulhö teuk sabab toh geumeulhö sabe keuroro, sabab meureubot. Meureubot pangkat ngon hareuta, meureubot péng daripada burung Garuda Pancasila keutuhanan Nyang Maha Esa. Nyang keu nyan direubot laén peue iteupeue. Ha, bloe teuk moto mewah-mewah. Jak iteukeue rakyat ulôn hayeue na moto mewah, rumoh raya, inong nyang cantik, peuet boh sapo inong. Nyan sigohlom jeuet keu gubernur, sigohlom jeuet keu partai PA, partai nyoe, partai jih. Pane hareuta, cit ijak u blang beurakon. Ha? Ijak u blang beurakon, ha, jak koh boh sawét, jak pula padé, jak u laôt. Ha, seulama ka jeuet keu awak peungeut bansa, ha? Ngon péng bansa di udeb, peugah rumoh bibi raya. Bansa deuk laju, bansa susah laju. Nyan contoh-contoh politik. Peue politik nyan? Meukan politik Yahudi, politik Islam kon lagée nyan Teungku oi. Politik Islam khafah adil. Sigohlom rakyat seunang, peumimpin hanjeuet seunang ilée. Nyan geukheun politik Islam hai Teungku. Sigohlom rakyat seunang, ha, peumimpin hanjeuet seunang ilée. Nyan geukheun politik bansa Aceh, adil. Nyoe bansa Aceh, aneuk miet pakèk luweue beukah punggong. Ha? Ureuëng inong hana ngon gantoe bajée. Ureuëng tuha mantong geujak ngon tangen brok, hana meugantoe tangen barô. Ha? Ureuëng gampông mantong susah payah geujak meutani. Ureuëng laôt mantong buet-buet sot. Peumimpin-peumimpin lagée contoh seubahagian, gubernur, camat, bupati nyang duek keu peumimpin-peumimpin. Seunang-seunang awaknyan. Nyang beurakon sintanyong bak awaknyan sigohlom jeuet keu peumimpin. Peubuet ih jak u blang. Nyang meurumoh hai peugét nyan. Nyang seulama jeuet keu peumimpin abéh. Ha, hak rakyat diputa keu awaknyan. Nyang keu nyan ini pike lam ulée awaknyan, laén tai pike. Peumimpin Aceh jameun awai hai Teungku meutuwah. Peumimpin Aceh nyang meuagama, nyang meutauhid pada Allah. Ha? Sigohlom rakyat seunang, droe hanjeuet seunang ilée. Tapi peumimpin peungikot dajeue, peungikot Freemason, peungikot, ha, PBB, harôh seunang droe ilée. Rakyat bah beudeuk ih mandum. Nyan contoh peumimpin-peumimpin nyang lahé di Aceh. Maka jih, dalam wasiat kitab Nabi Khidir kepada Syekh Abdul Rauf Syah Kuala keturunan Rasulullah, akan geupeulahé sidroe peumimpin ukeue nyoe, ha, daripada kaum Bani Azam. Maksud kaum Bani Azam keuban? Daripada kaum masyarakat. Nyan kheun peumimpin nyang adil, Malikul Adil, di bawah naungan wali-wali Allah. Jih nyang memerintah nanggroe Aceh eunteuk. Jadi, peukara geurakan ureuëng sufi di Aceh hana jitu'oh awaknyan. Awaknyan malém-malém bak dayah. Malém-malém deungoe beuet i likot meunasah, ataupun bak keudè kopi, ataupun bak ceuramah-ceuramah dakwah, enggak inan malém sagai. Nyoe lôn peusan sigoe teuk keupada bansa Aceh nyang meutuwah darah syuhada, nyang mantong na darah dalam tuboh bansa Aceh, nyang cinta akan cinta keupada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, woe sajan para ulama sufi. Woe dalam wasiat Abuya Muda Wali Al-Khalidi, Abu Krueng Kali, Abu Ibrahim Waila, Abu Piah Plong Rungkôm dan abu-abu nyang na beusama ureuëng nyan, supaya bansa Aceh teudong. Seulama bansa Aceh han tém meusaboh deungon para-para warasatul anbiya, deungon utusan-utusan para-para nabi akhé jameun, bék meulumpoe Aceh akan teudong. Dumna kapeudong peujuangan, nyang na keureubeuen ureuëng Aceh, nyang na ureuëng Aceh maté, nyang na kapeungeut ureuëng Aceh merdeka sibak rukok teuk. Nyan lôn peusan sagai. Peureulée Aceh teudong lagée jameun keudaulatan Islam, woe sajan ulama. Kareuna pusaka jameun keu jameun na bak jaroe ureuëng nyan. Mah hana geupeuteubiet. Di saat geupeuteubiet teuk barô teukeujot keu mandum. Bék boh ék punyok, na reuncana ôk guda, han trok ôk guda. Seuleubak iéleumé indatu na peuet boh. Nyang keuphon syariat beuna, nyang keudua tarekat beuna, nyang keulhée hakikat beuna, nyang keupeuet makrifat beuna. Nyoe kheun iéleumé indatu, Teungku oi. Iéleumé indatu kon ideologi Aceh Merdeka. Apabila ék neukuasai peuet boh iéleumé nyoe, hase di musoh-musoh, musoh-musoh peunjajah ineuk peungeut bansa Aceh. Kareuna maka jih, ulama-ulama sufi di Aceh ék kuasai peuet boh iéleumé nyoe, maka hase peungeut sampoe inoe hat mantong na udeb. Bék jak peugah iéleumé indatu Aceh Merdeka. Pajan lahé merdeka? Seluruh nanggroe nyang seluruh dunia, Arab Saudi, Indonesia, Malaysia, Singapura, nanggroe-nanggroe, mandum ibi keumeurdekaan buet Yahudi, buet dajeue. Peue ureuëng droeneuh peureulée jeuet peungikot dajeue? Peureulée meulieh bak punggong dajeue? Hana neumé tauhid dan iman, ngon keuronoe mantong ka meutat pion, ngon keuronoe kayée deuk, ngon keuronoe kayée maté. Maka meurunoe iman, meurunoe tauhid, kon meurunoe bak buku, Teungku. Kon meurunoe bak kitab, bak kitab nyan iéleumé kitab, iéleumé tulisan. Beumeuturi. Lagée taturi mak teuh. Watée geupeulahé mak teuh, lam donya hana taturi. Watée ka balek, barô taturi, "Oh, nyoe mak lôn nyang peulahé lôn. Oh, nyoe ayah lôn." Beulagée nyan taturi iman. Kon iman bak babah. Kon seb ngon keuyakinan. Beumeuturi, keuban tayakin apabila hana taturi. Di saat ka meungeunal hakikat iman, barô na iman, barô na tauhid, maka tauhid lah nyang meuesakan iman. Peue kheun di tauhid? Katakan olehmu Allah itu esa. Qul huwallahu ahad, Teungku oi. Han seb ngon yakin, keuban tayakin ngon ureuëng inong hana taturi. Lôn na ureuëng inong deh, na cewek sidroe cantik cewek di blah deh, kota Banda Aceh. Taturi tan. Tayakin teuk. Meunan cara yakin iman. Maka jih bansa Aceh wajéb meuturi ngon hakikatul iman. Di saat ka taturi iman, ka trok tauhid. Maka tauhid nyang teusirat nyan nyang akan meuesakan Allah. Kon tauhid meutuléh meuesakan Allah. Tauhid meutuléh untuk meurunoe iéleumé meutuléh. Nyan lôn peugah bacut. Jadi ureuëng Aceh harôh meungeunal. Kon jak bloe budé, kon jak bloe, jak meungon ngon PBB, jak meungon ngon LF, ngon SL, MFF nyan aku teupeu meukheun piléh. Ya. Tabeh bangai, beureukan lôn ikuti di Eropa, lôn ikuti politik awaknyan, di Aceh lôn ikuti, saboh kon. Mandum uet jaloe toh kapai, peukaya droe keudroe. Han adé bansa Aceh apabila hana muwoe bak huköm Allah. Apabila bansa Aceh peureulée meuadé, harôh woe bak huköm Allah, barô adé seukalian bansa Aceh. Peudong politik nyoe, peudong, ci tanyong bak ureuëng-ureuëng wak PA nyang beurakan hai peugah rumoh, hai peugah rumoh sabab ka jeuet keu peumimpin, peumimpin peungeut bansa Aceh. Ha? Peumimpin peudong teuk, peudong peue, peudong teuk, saham nyoe, saham jéh. Dumna gaji nyang ijok, angkeu nyan hak droe nyang laén, cit hak rakyat, hak rakyat, pulang keu rakyat. Bék nyang kéh droeneuh meudum hai pak gubernur, hai pak bupati, hai pak camat, hai pak geuchik. Meurunoe iéleumé tauhid, iéleumé iman lé meuho, tunoe ngon barô. Barô peugah, barô jeuet peubeudôh nanggroe Aceh. Droe hana meurdehka, na rencana peumeurdehka gob. Meuho, meuroe hana meuho jalan woe bak Allah lom. Nyang gara-gara politik di Aceh nyan, berarti partai-partai abéh ulama dimanfaatkan. Ijok péng ulama, ipeutamong komputer lam dayah. Ya. Ikot teuk, abéh nyan jak cok ijazah keudeh bak Universiti Azhar Mesir. Kelulusan IAIN Unsyiah, kelulusan Unsyiah, ha, keudeh diintat mandum. Ho, bak Al-Azhar Mesir. Al-Azhar Mesir cit utak Yahudi mandum inan. Maka jih seluruh nanggroe umat Islam, mandum-mandum ureuëng-ureuëng nyang lulus daripada Al-Azhar dipeuduek. Beuneuteupeu hai Teungku oi, kota Makkah Ka'bah pih ka iramah bu kafé, ka iramah bu dajeue. Maka bék duek bak saboh teumpat nyang mita keubeunaran, lagée lôn jak meurantau. Jak keunoe, jak keudeh, jak mita. Jadi han teuikot, han teugoda tanyoe ngon haba mangat awaknyan. Teupat tatuho, tatuho keubeunaran. Walaupun sidroe teutab sidroe teuk. Nabi hana le peungikot, niet geuh peungikot. Nabi Lut, Nabi Noh, Nabi Ibrahim niet that geuh peungikot. Nyang le cit peungikot laju bak masa nyan, meusi meunyoe, jameun nyoe lagée nyan cit. Nyang jeuet cit peungikot-peungikot nyang peugah péng, toh nyang peugah péng dajeue. Nyang keunan ikot. Nyan di saat GAM rhot masa cok self government, GAM Gerakan Aceh Merdeka meusaboh. Sabab damé Aceh hai Teungku, kon ngon Gerakan Aceh Merdeka Teungku oi. Ngon tsunami. Nya, ngon tsunami. Jadi sebagian kelompok awaknyan minta manfaat di Aceh, di ateueh damai perdamaian. Sabab watée cok self government, na lôn roh di Demak. Ideh di Demak duek rapat musyawarah. Nyang peubloe-peubloe nan ureuëng Aceh, jak keudeh peugah ureuëng Aceh minta damé. Peusapat nyang ureuëng Malaya peusapat péng tsunami, dan di Eropa nyang minta péng tsunami, keuseumangan ureuëng tsunami, peusapat kirém u Aceh. Tapi na, ha, dumna le peugah rumoh ureuëng Aceh. Cit nyang bak awaknyan, péng nyan hôi mé mandum. Nyan rab péng tsunami lé peugah, rab péng pun laén. Ibi nyan, awaknyan ipakèk deuh pihak-pihak burung Garuda Pancasila, ijok jabatan. Pakèk piah Tuhan Garuda Pancasila bak ulèe piah. Karena piah Garuda Pancasila, piah, mengucap awaknyan asyhadu, burung Garuda ketuhanan Yang Maha Esa. Misalnya Islam kan lagèe nyan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Awaknyan hana lé pakèk asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Garuda Pancasila ketuhanan Yang Maha Esa. Jadi Tuhan awaknyan ka burung Garuda Pancasila. Undang-undang hukum-hukum burung Garuda Pancasila, meulanggeh, meucegah dengan kalimah la ilaha illallah. Karena Allah peue geupeugah kheun di Allah, "La ilaha illallah, lôn kon Tuhan bagi awak kah, lôn Allah yang memiliki sekalian alam." Jadi Allah kan Tuhan. Jadi barang siapa yang pakèk Garuda Pancasila ketuhanan Yang Maha Esa, berarti kan awaknyan ka meubalek syahadat di. Kan lé syahadat Allah ngon syahadat Nabi pakèk, ka syahadat burung Garuda Pancasila ketuhanan Yang Maha Esa. Lagèe nyan syahadat awaknyan, nyan murtad rot segi perbuatan, rot segi kalam hana jiteupeue murtad sabab hana ileumèe. Hana ileumèe. Ileumèe tauhid dan ileumèe iman dan, ha, ileumèe syariat dan. Nya, abéh peumurtad. Nya aneuk-aneuk tanyoe taintat sikula bak SD, ya. Peue dari puafai lé? Pancasila, ketuhanan Yang Maha Esa. Nyan, rot nan ipeusyahadat lé. Nyan kheun ka syirik, syirik kalam, nyan syirik perbuatan, hai Teungku. Hanjeuet meuhuköm selain ngon huköm Allah. Nyan meuhuköm deungon huköm manusia. Ipeumusoh teuk rot politik. Politik nyoe musoh ngon rot deh, politik jéh musoh rot noe. Meupaké teuk gara-gara meureubot peue? Bintang. Bintang meureubot bintang bak bahu, ha? Ha, meureubot jawatan, meureubot kuasa, meupaké sabe keudroe-droe. Nyan ureuëng geutanyoe. Sabab peue? Hai teuikot jalan indatu, ipike jalan indatu na lam Gerakan Aceh Merdeka. Jalan indatu adalah jalan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyang keuphon bina peugah masjid lé, ho tapeugah masjid, peugah masjid keupada diri geutanyoe lé, peudong masjid. Apabila dalam diri geutanyoe ka na masjid, masjid syariat nyang geupeugah bak-bak gampông nyan ka peunoh. Apabila dalam diri ureuëng Aceh hana masjid, keupeue ban le tapeugah masjid? Han peunoh masjid. Sabab dalam diri ureuëng Aceh le hana masjid. Jadi, tuwah bina masjid dalam diri geutanyoe ilée. Barô peunoh masjid syariat, masjid nyang teupeudong. Tulông peusan siat bak Amran Pasé. Imran Pasé jak lakée meuáh sabab jih ka ikheun keu ureuëng Aceh di Malaysia, aneuëk bajeueng bijéh hana gét. Ha. Ka ikheun keu ureuëng Aceh di Malaysia, aneuëk bajeueng bijéh hana gét, ha? Imeudoá lom bak Allah beuphang po ureuëng Aceh di Malaysia. Ci neutanyong siat bak Imran Pasé, agama Islam nyoe agama aneuk jih. Neutanyong siat bak Imran Pasé, agama Islam peue agama aneuk jih. Nyan tuan neutanyong siat. Peue jih ureuëng geupeutamong Islam di nek kamoe, peue jih ureuëng teurimong Islam dari nek kamoe. Nyan siat neupeusan bak Imran Pasé. Bék gadoh jak peutimang politik PA inan nanggroe Aceh. Ka jeuet beuh, apabila na silah lôn peugah haba, lôn lakée meuáh. Kamoe uroe Hamèh ka tamong puasa. Uroe Hamèh kamoe ka meutamong lam puasa. Peungikot-peungikot ulama sufi ka tamong lam puasa. Jadi peungikot-peungikot ulama-ulama Al-Azhar, ikot Azhar, ndeuk lakée syeuruga bak Azhar, lakée syafaat. Beuh, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.